Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer uɣmis akini n yiḍ n wass-agi 12 tuber 2025, anda wen-d-ḥawceɣ aṭas isallen ara d-yawin ladɣa ɣef temlilit uheggi n Tizi Wezzu i temlilit i d-itteddun gar terbaɛt taɣelnawt akked tin Luganda. Ad d-nawi diɣenni kra n yisallen yeɛnan lwilaya n Tizi Wezzu, en plus uheggi akini ad d-nawi ayen nniḍen diɣenni, ma tebɣam ad d-teqqimem ad ten-twalim. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut s usali-agi d-yeffɣen tameddit akini sɣur l'Agence algérienne de promotion des investissements. Ay, vraiment, imi ara t-iɣer yiwen, ad yetwehhem amek i d-ḍerrunt temsal akka am tikini. Waliwet-d le communiqué anda l'agence akini yettɛawanen l'investissement txebber, tenna-d deg ulɣu-yakini, lbalaɣ akini, tenna-d tebɣa ad txebber imezdaɣ yesɛan isenfaren, donc des projets, imi ɛla ḥsab akken t-id-tenna deg ulɣu-yakini, tenna-d belli ad yili wwḍen-asen-id les documents i sen-iṭalaben bac akkenni ad xellṣen les droits d'inscription. Eh oui, akka i d-yedda deg ulɣu-yakini, umbeɛd nettat, l'agence-agi, twekked-d belli les services-ines ur d-tessufeɣ ara lamer am wakini, ilaq ad d-ɛeddint i ssrabes-ines ma yella kra. Donc, terra-d lwelha n wid i d-ɣur wwḍen lekwaɣeḍ akini bac ad xellṣen, belli nettat ur d-tessufeɣ ara yakini ccɣel akka am wakini, u tenna-d di taggara belli l'agence akini ad tnadi bac akini ad d-ṭṭfen anwi ixedmen yessaweḍ akkagi, ssufɣen-d s yisem n l'agence akini lekwaɣeḍ, ceggɛen-asen ad ruḥen ad xellṣen idrimen, alors que l'agence akini ur teṭlib ara yakini. Donc voilà, d ayen yessewhamen. Nenna-yas ad t-id-nawi lexbar akini, wid iwumi wwḍen lekwaɣeḍ akini, ilaq ad qerrben l'agence de promotion des investissements akini, bac akken ur ten-ttkellixen ara, ur sen-ttawin ara leḥquq-nsen, ur sen-ttawin ara idrimen-nsen. Voilà, d wakini i d lexbar ilaq ad d-nawi fell-as. Tura bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan ad d-xebbreɣ wid yettabaɛen leqdicat i d-yettilin dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, dakini tetteddu-d yiwen le festival, la Plaque Mine, la 11e édition, le festival la Plaque Mine, akka d-tettwalim dakini di Mectras ara d-yili wayakini. Donc, tettheggi-t-id tɣiwant akked CFPA n Mectras, en collaboration avec l'APW n Tizi Wezzu. Donc, ad xedmen la 11e édition akini, la Plaque Mine, ara d-yilin di 23 alamma d 25 Tubeṛ di CFPA Messaoudi Sayed de Mectras. Donc, markiwet-tt ma truḥem, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem. Donc, le festival-akini n la plaquemine, akka tettwalim am ṭumaṭic. Voilà. Tura ad d-nawi kra n wawal ɣef inaẓuren, qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi kra isallen ɣef inaẓuren-nneɣ. Ass-akini d l'anniversaire, d amulli wis 68 unaẓur ameqqran Buɛlam Buqasem n Bni Ɛemran. Aṭas n wid i s-imellan amulli ajdid, bien sûr, ula d nekkni aql-aɣ ɣer tama-s. Buɛlam Buqasem icennun ccna lɛali, icebḥen, en même temps, diɣenni, iḥemmel la JSK. Voilà, ad s-nini amulli ameggaz, ilmend l'anniversaire-akini, 68, yettumɣur, yettumɣur. Nettuɣal akk d imɣaren. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nqeṣṣer. Tanemmirt. Tura ad d-nawi ɣef kra n isallen icudden leqdicat inaẓuren-nneɣ, akka am Rabeḥ Ɛaṣma yettheggin ad yecnu ass n 9 novembre di Lille. Rabeḥ Ɛaṣma, le 9 novembre à 15 heures di Lille, deg umkan umi qqaren Le Splendide. Ruḥet ad d-twalim leqdic-ines. Netta diɣen i tama-s, Ɛebbas At Rzin, netta yettheggi ad yecnu ass n 8 novembre di ṣṣala RB Alliance n Montréal di Kanada. Ruḥet ad twalim dinna, c'est pas donné à tout le monde ad iwali akka inaẓuren akini, c'est rare, di tmura n lɣerba, c'est l'occasion ad d-temlilem akked, ad d-temlilem d Leqbayel nniḍen, ad d-temlilem diɣenni d teqbaylit en tant que langue, en tant que conduite, et cetera. Donc, arzut ad d-twalim ar tmeɣra-yakini ara ixdem Ɛebbas At Rzin. Ṣebret kan ad d-awḍeɣ ɣer uheggi d tmurt nneɣ dakini di Tizi Uzzu. D acu i k-d-ixeddem? Lɛerbi k-zzux, Lɛerbi k-zzux. Issin d acu i d-ttaruɣ. Attention, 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 nekk ur ttkellixeɣ ara. Ay, d acu-t lmeɛna-ines winna-tina? Bon, aya, Lɛerbi k-zzux. Voilà, ruḥ anda ara tleɛbeḍ. Nekkni nettaḍsa, nettqeṣṣir, keččini terriḍ-tt i wayen nniḍen, ara rrbeḥ. Nekkni nestufa, nestufa. Alors, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ, mačči d nekkni, mačči d TF1 neɣ d, c'est une chaîne, nettqeṣṣir, nettawi-d isallen, anda ay yellan professionnel, t-id-nawi professionnel, nniḍen d aqeṣṣer. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer le concours. Le concours Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad nawi fell-as. Akka, mazal-d kra n wussan kan bac ad d-tili tmeɣra, tameɣra ixeddem ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, mkul seggas, 12 iseggasen-agi tura, ideg i d-sɛeggin i tmeɣra-yakini, abrid-akini ass n lexmis, donc, ara d-yili wayakini, s lexmis 16 tuber, ad d-yili le concours du village le plus propre. Lḥaqiqa, tufakin ay fak dayen ad xedmen la cérémonie bac ad fken les prix. Donc, Rabeḥ Ɛisat d isem uselway aqdim n lwilaya n Tizi Uzzu, yettwanɣan s leɣder, akken teẓram, di Ɛin Zawiya, iḍelli i d-smektan u ttreḥmen f ṛṛuḥ-is zdat n uẓekka-ines di Ɛin Zawiya. Donc, timlilit, la cérémonie-akini, ad d-yili ass n 16 tuber ɣef 9 deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, azal n 83 tudrin i d-yekkan i temzizzelt aseggas-akini, u llan diɣen 33 tudrin i irebḥen déjà le prix-akini. Ça dépend de position, ma ines tamezwarut, tis snat, tis tlata, ça dépend. Lmuhim, 33 i d-yekkan dans un super concours. Voilà, donc, ad d-yili wayakini akkit, ad d-yili ass n 16, donc, 16 tuber 2025, ɣef 9 d asawen, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, akka i wen-id-nniɣ. Nettkemmil. Tura ad nuɣal, neɣ ṣebret-iyi ciṭuḥ. Tura ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Luganda. Lḥaqiqa, tamurt n Lezzayer tekkalifyi, meɛna timlilit-agi c'est important, tamezwarut ad ilaq ad terbeḥ avec un bon score. Tis snat d tameɣra dagi Tizi Uzzu, imi d ayen tekkalifyi, d akka ara d-tili tmeɣra, atan ttɛeggin-as dakini, bac ad d-yili aṭas n leqdic, akka tettwalim dakini, gar imekwan i ara d-tili tmeɣra-yakini ara yebdun, donc, à partir uzekka, deg umkan-akini, ṣṣala, di ssaḥa-yakini ara d-tili, donc, le cérémonie, ccna, ccḍeḥ, et cetera. Akka i tettwalim dakini, déployen amkan-akini, one, two, three, Vive l'Algérie, bien sûr. Voilà. Donc, hat, one, two, three. One, two, three. Vive l'Algérie. Hat, ketben-t-id akini, l'affiche akini. Donc, yeffeɣ-d ɣef waya des communiqués, neɣ ulɣuten sɣur le cabinet n lwali, akka ma k-id-tettwalim dakini, anda d-yettxebbir belli ad yili leqdic dagi temdint n Tizi Wezzu, ilmend uɛeddi akini n terbaɛt taɣelnawt à la finale la Coupe du Monde di Marikan ara d-yili waya. Donc, ssufɣen ulɣut akini, akka tettwalim dagi, ma tzemrem ad ten-id-teɣrem, akkaki. Ils sont cwiya visibles. Ma ulac, ruḥet à la page officielle n lwilaya n Tizi Wezzu, ad tafem akkit akini. Xebbren-d diɣenni amek ara d-yili ukeččum ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, imi ara d-yaweḍ lweqt bac akkenni ad urarent snat trebbuyaɛ akkenni, Luganda akked tmurt, akked terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Voilà. Tura ad d-nawi ɣef le commerce, le commerce dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Akken teẓram, iḍelli newwi-awen-id ɣef aksum ifesden i znuzuyen di yiwet la boucherie, donc la boucherie di Buɣni, 300 les kilogrammes, c'est-à-dire tlata iqenṭaren n weksum i znuzuyen, ṭṭfen-ten, znuzuyen-t, yexṣer weksum akini, et pourtant znuzuyen deg-s. Ass-akini ufan dima di Buɣni, ufan ar yiwen aṭas diɣenni n sselɛa ifesden, znuzuyen-tt, ma ad twalim le texte-ina, ma tzemrem ad t-id-teɣrem, azal n 1206 kilugram n ssmid ifesden, 410 les kilogrammes n lfarina ifesden, u 32 kilugram n lberkukes ifesden. Donc, tfuk le délai d'utilisation-ines. Donc, les contrôles de la direction du commerce i d-yufan akkit annect-akini, lfarina, atta lfarina, la photo i ṭṭfen, i d-relayer la page radio n Tizi Wezzu. Voilà, donc, ar wanda yessaweḍ le commerce, znuzuyen ayen ifesden, malheureusement. Tura ad d-nesmekti kan, ad d-nesmekti, amek i s-qqaren, le programme i yettrajun tarbaɛt n la JSK i 13 n yum ineggura n Tubeṛ, waliwet-tt, ad yesɛib ɣef terbaɛt n la JSK, mais quand même, Zimbabwe yenna-yak ulac fell-as, d lɛali ad turar terbaɛt n la JSK les matchs-ines akkagi. Donc, Monastir JSK le 17 octobre, mbeɛd JSK Khanchla, huitième journée, le 21 octobre, JSK Monastir retour le 25 octobre, mbeɛd la JSS JSK neuvième journée, le 29 octobre. Muqlet amek, balak ad yili sɣur la Ligue de football professionnel, yezmer lḥal ad wexxren yiwet temlilit taneggarut, par exemple, JS Saoura. Mais pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen ɣef wayakini. Donc, voilà, d ayen ara d-nini. En attendant, la JSK tettheggi i wass n 17 Tubeṛ akken ad truḥ ar Tunes dihina, ad turar d terbaɛt l'US Monastir. Ncallah ad tkalifyi à la phase des groupes, umbeɛd la phase des groupes, ayen yettrajin ar zdat d lɛali-yas i la JSK. Tura ad ken-nawi ɣer yiwen n bilan i d-yeffɣen ass-agi di Facebook, i d-tessufeɣ la page officielle n la police dagini n lwilaya n Tizi Wezzu, i d-iqqaren belli ula d nutni srabes timsulta, ha-t-an d acu i d-teṭṭef i ccher septembre akken i iɛeddan. Donc, tqubel 113 les, neɣ traité 113 affaires, teṭṭef-d azal n 769 capsules-nni n leɛqel, irgwin n leɛqel, 104 grammes la drogue, u 397 kilogrammes, 3000, 3000 muɣliṭ, 3000, neɣ tlata ticcert 97, wala ma zemreɣ ad awen-d-iniɣ, 3 kilogrammes, neɣ 3000 kilogrammes, c'est un peu trop. Icban Rebbi, 3 kilogrammes u 97 la cocaïne. Voilà, newwi-tt-id takini, c'est la page akya n la police i tt-id-newwi, hein. Ma yella lɣelṭa-nneɣ, balak ar ɣur-sen i teɣleḍ, balak le point-nni c'est une virgule, akken yezmer lḥal c'est un point, c'est-à-dire 3097 neɣ 3,97. Voilà, d akken ara wen-id-iniɣ, i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, nekkni nestufa. Tanemmirt-nwen i wid d-iqqimen yid-neɣ, ur ẓriɣ ara ma teqwa, mi rebɛa yid-wen, tanemmirt-nwen. Drus yid-wen, sin drus, yiwen drus. Akken yettɣenni Budawed, teɛǧeb-iyi taɣect-nni-ines. Yiwen drus, sin drus, tlata drus, rebɛa drus. D taɣect ɣef la JSK, d lɛali-tt, ḥemmleɣ-tt la chanson-nni. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.